Si minister por a siña un les di e 4 aña aki, lo bisa: "Ya, esaki lo mi hacié di un otro forma." Kiko esaki lo ta? Mi ta asumi cu en berdad loke Parlamento di Aruba no ta por nada cu mi mesun fraccion di red a vota na fabor pa mehora e comunicacion. Anto, kiko nan kiermen cu esey? Ora cu mi a bira minister, m'a bisa: mi no kier ta un minister mescos cu anteriormente ministernan tabata hinca miyones di PR. Anto, bo ta mira cu realmente no tabata un placa bon inverti, tabata djis pa e imagen di e minister. Anto, m'a bisa: no, mi kier un minister diferente. Y tur hende por a wak tambe con goberna di un manera diferente. Casi m'a busca ambtenaarnan so pa bin yuda mi, mi no a busca hende externo, mi no a paga hende externo. Y m'a busca ambtenaar di overtolligheidspool, entre otro, m'a busca ambtenaar di diferente color politico, cu ta hende di confiansa, cu ta traha na mi oficina, unda nos a fortifica nos departamentonan, cu mi no a crea un masa di coordinadornan, no? Y mi a hiba un maneho sumamente austero, mi forma di goberna. Mi no tin chauffeur, mi no tin bode. Despues cu mi por a get rid di lease di un auto, mi usa mi mes auto personal pa mustra cu nos por goberna di un manera diferente. Y p'esey tambe mi no a institui full un PR rond di ministerio. Awo, si mi mester haci algo diferente, si, lo mi haci algo diferente na esey. Lo mi inverti mas no den PR di mi imagen, manera ta wordo haci, sino lo mi inverti den PR di e proyectonan nobo aki pa e inspira otronan pa sigui cu e proyectonan aki. Dank u.